пщӏэжым ищӏэ, кафе Хромая лошадь жери зыгуэр щыӏауэ щыта. Щыӏащ, нтӏэ. Цӏыху дауэдиз Нтӏэ, нтӏэ. ӏугъуэм итхьэлар. Иджы ар зэлъытара, мис а полимерэ унафӏэм щисым де къыхокӏ абы ӏэджэ уитхьэлэну. Нафӏэ щи зыгуэр щисым де къыхиху хьэуа, къыхиху щхъухь зэрыщытуи, щхъухьыр жьдешэ, иробауэри цӏыхур фӏокӏуэд. Адэкӏэ уже нафӏэм и ӏуэхур ещӏэж. Аращи, абыхэм долэжь нэхъ ӏейуэ исыну, нэхъ куэдрэ исыну, имысыхыу, е нафӏэм ису щытым, имысын щхьэкӏэ нэхъ... Мис а щхъухьыр къыхимыхыу? Щхъухьыр къыхимыхын щхьэкӏэ хэлъхьэм нэмыщӏ нэгъуэщӏ зыгуэр хэлъхьэн хуей, а нафӏэм езымыгъэсым щыщ. Мис мы Европэм мис ауэдэ халъхьэ гуэрхэр игъэбэяуащ мис абыхэм щхьэкӏэ. Аращи, дэри ауэдэ зыгуэрхэр къэдгупсыса. Хэплъхьэу щытым къыхимых, къыхимыгъэкӏыну зыри, къыхэкӏыу щытми, къыхэкӏым мыщхъухьу. Жьыдэпшэкӏэ укъигъэмэхыну. Жьыдэпшэкӏэ укъимыгъэмэхыну. Мис ар. Итӏанэ ӏугъуэ куэд имыщӏыну. ӏугъуэ фӏыцӏэ пихуу щэ сабийхэм зыгуэр щагъэсым дей плъагъуэ, а ӏугъуэ фӏыцӏэ пимыхуу. Дыгъэм нэмыщӏ дэ ди щӏыпӏэр ухуей-ухуэмейми щӏымахуэ щыӏэщ. Щӏымахуэм а кӏапсэр къачэ хъунукъым, къыщыбгъэшым дей ауэдэ гуэрхьи иӏэн хуейкъым, къэмычу. Мес кӏапсэр унэм щыщӏэпшэм дей, щӏыбым щыдэпшэм дей щӏыӏэ мэхъу, щэщӏми, плӏыщӏми щыкӏуэ къохъу. Мо Сыбыркӏэ сыткӏэ щӏыӏэр плӏыщӏми макӏуэ, щэщӏми макӏуэ, хуабэм дэ ди дежкӏэ болъагъу, мы гъэм плӏыщӏ щыӏэ, ахэр къызэпылъытэн хуей. Псори хуэшэчу щытын хуейщ, жыхуэпӏэщ.